Kamisaki jilanaka, kullakanaka, mayampi kutt'anxapxarakiktanwa aka COTV Aymara ay uksaru. Wakichäwixa yatxaptawa, aruskipt'asipxañanakasakipunirakispawa, ay uka wakichäwimpi qallantasipktana. Jichhüru jilanaka, kullakanaka, uñt'aniptawa, akanxa jilata Nelson, Miguel Nelson Cuéllar Tangara, khaysa Jach'a Carangas uksatpachwa purt'aniwayi, ukhamaraki jupaxa khaysa Ministerio de Educación uksanwa jefe de Unidad de Políticas Intra Intercultural Plurilingüe uksanwa irnaqaskaraki. Yatipxayätati uka UPIP, uka utjatapa, Unidad de Políticas Intra Intercultural Plurilingüe. Qhanaw sutipaxa, ay ukatwa jichhüruxa aruskipt'apxañäni. Aka ch'iqäxsuxanxa, qunt'ataskarakiwa jilata Claudio Marcapaillo, ¿no? Jupaxa jach'a yatiñ utan yatichiriwa, ukhamaraki pankanaksa qillqaraki, ukhamaraki yatxatäwinaksa yatxataraki, jupasti khaysa UPEA tuqinxa director, ukhamaraki decano, ukhamaraki rector, ukansa apnaqaniwayarakiwa. Jilanaka, kullakanaka, akampi qallant'añäni, mä uruxa akham saw, mä ujan sapxitu. Háblame en castellano, porque mejor se entiende. Sasaw, mä uru parlaskayäta aka teléfono tuqinwa. ¿No? Yaqhax sarakiwa, mä kutix akham sarakiwa sapxitu, aymaratpun nayax kawkinsa parlta, ¿no? Khaysa instituciones públicas, instituciones privadas, uksanakanxa. Ukata kamsasa sapxixa, no te hagas a los vivos, háblales, te hagas a los vivos, háblales en castellano, suma secretariorupï parlxayaskayäta, ukat maynixa abogadotapänay, ukata jupaxa, háblales en castellano, sapisituxa. Ay ukatwa jumanakaxa, kunawsasa ukhama, jikxatasiptat ukhamanakana, ¿no? Kawkhan saptanti. Jichhürux aruskipapxañäniwa políticas lingüísticas, arunak sartayaña, ch'amanchaña, kunjamaskis arusanakaxa, ay uka tuqitwa aruskipt'apxañäni. Yatipxaraktawa jumanakaxa, nayraqatpachxa panpachanirakaru jiskhint'añäni. Aka jichhür jawillt'ataki, jupanakaru jiskhint'añäni. Aka phisqhiri t'aqa, nayrux jup aruskipt'atan tayka kamachi tuqita, artículo 5, ukanxa tayka kamachin qhanakiwa. Lenguas oficiales, ukhamaw aymar aruxa. Ukhamaraki utjaraki yaqha kamachixa, aka apasinkayätwa, ayka, ¿no? Aka kamachi. Akaxa 70 kamachi, ¿no? Abel Pérez, Ley de Educación, ukhamaraki akaxa. Pérez, Ley de Educación, ukhamaraki akaxa. Tayka kamachi sumanakana utjarakikpachawa, ¿no? Ukatxa yaqhaxa utjarakiwa, yaqha kamachixa utjarakikiwa, 267, políticas lingüísticas, ay uksatkamaku uka kamachix parli. Ay ukhamarakiwa, yaqha instituciones ukanaka utjaraki IPELC, Instituto Plurinacional de Estudios, Lenguas y Culturas, ukaxa ILC, Instituto de Lenguas y Culturas, ukhamanakas, C, Instituto de Lenguas y Culturas, ukhamanakas utjarakiki. Uka tuqitwa aruskipt'añäni. Jilata Nelson, aka kamachinakaxa, kunjamasa, jichhürkamaxa, ministerio tuqitpachxa sartayataski, uka tuqitaya, markachirinakaru arxayt'awayañäni, yatt'ayawayañäni, taqinisa, jupanakax ist'asipki aka jach'a El Alto markansa, ukhamaraki aka Bolivia, Qullasuyu markansa, Piruansa, kunjamaskisa ministeriotpacha, jilata Nelson. Waliki, mä jallallakipan aka COTV sataxaya, ukhamaraki programa aruskipt'asipxañanakasakipunirakispawa, ukar jallallt'anipsma, chiqasa hermano Rubén, ukhamaraki jilata Claudio, jupanakarus ukhamaraki jallallt'atapta jumanakaxa, aka yaticha kamana tuqitpacha Ministerio de Educación, jilata Adrián Quelca, jupana mä jach'a arunta, jumanakar puriyanipsma, markachirinakarus uka kikiparaki, ukhamaraki aka Unidad de Políticas Intra Intercultural uksa tuqitpachas. Chiqasa wakisiwa mä juk'a thakincht'asiña aka arunaka, qamäwinaka, ch'amanchañanakaxa, kunjamasa sarant'ayataski, kunjamas nayrax sartayatarakïna. Kunapachati uka, sañäni mä juk'a qallant'añatakixa, kunapachati aka español siktan ukanakax purinipxäna aka 1492, sasas juk'ampachas uñt'at, ukat aka uraqinakasarux juk'ampach ni 100 maratjam purinitapa, ukat ukanakanxa, políticas lingüísticas kunapachati ukat parltanxa, ukanakanxa jaqhipa kamachinaka, amtanak ukanakaxa ch'amanchirispa. jan ukaxa t'unjirispa, ukhamanakas utjarakiw. Ukapachanakaxa, amtanakaxa t'unjiritapay. Aka Carlos Cuarto, satakixaya uka rey de España. Ukapachaka 1770, uka maranakaxa, aka políticas lingüísticas ukanakax utjarakitpaxay. Ukaxa, aka jiwas, aka Abya Yala markan, aka ukhamarak Qullasuy markanxa, arunak t'unjañataki. Kuns churapxiritayna, en plazo de 3 años, ukhamanak churapxiritaynaxa. Ukat kunapachati aka, sañäni aka, Tupac Katarjama ch'axwiruta José Gabriel Condorcanqui, sas ukham, Tupac Amaru uñt'atax khaysa Perú markanxa, kunapachati jupar katuntapxixa, juparux jiwaykasanxa, uka mä sentencia, ukax políticarakiw ukax, ukanx sentencianxa sapxiw ukax, q'al hasta jaqinakaxa, uka, ukham thuqt'asirinakaxa, jiwarayañaw sas. Jiwarayasanxa, ukat arunakapas q'al tukusiñparakiw, akax hasta iglesianakach, curanakach, ukanakaxa, uka certificaciones, ukanak apañapaw, si. Kimsa maranx ñiki chhaqtxañapax sas. Entonces, ukanakas saraksnaw, ukaxa, janiw, jan walt'ayir amtanakay ukax. Ukhamanakax utjatpax, ukat achachilanak sas ukham, wali t'aqispachanxa, ukat ukham arunakax utjarak, qillqatanakan utjarak nanti. Ukaxa, qillqirïkaruxa, hasta ampar luk'ananakas kuchuqapxirinsi. Ullarañ yatirïkaruxa, nayas p'itsupxirinsi, ukham. Ukatxa aka laqrs ukhamaraki. Janiw jaqix arsusiñpakit, amuki irnaqasañchi, ukhans kun ak lurmsat irnaqakiraki, hasta uk lurmsat, hasta ukham. Castellano arun satanxa maniquí, ¿no ve? Uka isinak uchañatak aljañatakix utjixa, ukhamjam jaqix, ukaw suma pungunsi, ukaw suma indígenansi, ukaw suma campesinonsi. Thuqhitasirikaxa, jan walit'intat. Qillqañ yatiqirikaxa, jan walaqi ukax. Juchanixi ukax sas, sas ukham. Ullaririkaxa, janiw ukat, ukatpi uka achachilanak sas, uka educación clandestina, educación ambulante, ukanakas uñsti, ukat ukhamat, ukhamat, sumat, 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 y hasta akham yatichaw, yatiqawinakarus purintatamaraki. Ukapachanakaxa, achachilanaksaxa irnaqapxänpi. Ukhamarak hasta sumat, sumat, aka alfabetonak qillqatanakas utjaraki, pachpa tatakuranakas qillqapxaraki, wak cronista sapxi jupanakas qillqapxaraki, ukat jichhürunakax ukanakampipi wak sum ch'amanchastaxaraki, ukat sumat, sumat. Jichhaxa aka Qullasuy markasanxa, aka kamachinakat sikt'istaxa. Kamachinak tuquxa wali suma ch'ulqhintatätan sañäni, suma qillqantatanakaw uka kamachinakaxa. Aka Constitución Política del Estado saktan ukanxa qillqantat. Ni taqpach constitucionjamaxa uka jiwas qamäwiru, aka kunjamati nayra markanakax utjänxa, janir españolanak purjpanxa, uka sapinakarjam, uka jant'akunakarjam, utt'atächixay aka Estado Plurinacionalaxa, ukatxa. Uka pachpan utjarakipi artículo 5, uka qhanpachanxa, si, uka lenguas oficiales del Estado Plurinacional de Bolivia, si. Ukat ukanxa aka 36 arunakpachapi ukankixa. Afrobolivianos jupanakampach ukham, uka arunakapi, ukat chax ukanxa, ukat ukanak juk'amp ch'amanchañatakixa, juk'amp kamachinakax mistuskakipwi. Aka Rinkaru saskayata Avelino sañäni, Elizardo Pérez, aka 70 jakhuniw ukax, ukat ukanxa, ukhamaraki, educación intracultural, intercultural, plurilingüe. Arunakaxa, kamsas yatichäwinakachi, yatiqäwinakachi, ukanakaxa, pachpa yati luräwinakasampi sartañapaxa. Kunamti sasktanxa jiwasaxa, con los propios saberes y conocimientos de ciencia y tecnología de las naciones pueblos indígenas, castellano arun sasnaxa. Ukham sarant'añapaw sas. Ukxaruxa, yaqha markankan utjaraki yatinakax, uka conocimientos universal sapxi jaqhip qillqirinak, jaqhip yatirinak, jaqhip pankanakan sarak. Ukaxa, ukax yatichasiñparaki, jiwasax janiw jiwaspurak yatichaskiraksnatix. Ukax nayraqatax jiwasjam, aymarjam, qhichwam, guaranijam, mosetemjam, hasta qawqha arunakax utji ukax, qawqha markanakax likunakjam, jawkham, sum ch'amanchasitan, wawanakax jisk'atpacha. Aka jisk'anakax utjarakixay, uka kamachinx siguiente, uka, kunapachati wawax yurijixa, ukat hasta bachillerkamax, uka gratuitoñapaw, ukham intercultural, ukhamaniw sas. Ukat, uka, ukhamay sarantañapax. Bachiller tukuyan ukapachaxa, ar kunams jiwasax amuyusnax ch'amanchasitapx. Mä bachilleraxa, uka, yatiqaw, yatichaw tukuyataxa, castellanots arst'aspa. Pachpa arupats arst'asispa, qillqt'arakispa, jawkhamax aka inglés ukats parlt'arakispa, ukham si aka ley 070-nxa. El castellano, L1, L2, ukat el inglés como instrumental, sas, sas ukhamay qhanañcht'aski ukat. Chax ukhamarumat ch'amanchatas, sartayatas, yatichañ utanakan, janich, ukax mayjarakichax kamachit parlktan, ¿ampi? Ukhamakiw, ukat uk sarantañatakixa, aka yatichaw yatiqaw sarantañatakixa, artículo 70 satakiraki uka ley 070, ukanxa, 69, 70, ukanakan parlkix aka currículum. Uka currículum ukanxa, 69 ukanxa currículum base plurinacional ukat parlixa. Ukat 70 ukanxa parlarakiwa currículum regionalizados. Ukat uka currículum regionalizados ukat parlkasanxa, ukanpi, ukax si, ukax tiene que ser construido por los propios naciones y pueblos indígenas. Ukat ukanxa aymaran lurata, qhichwan lurata, aka 23 markanakanpi ukax tukuyata, resolución ministerial ukhaman tukuyatay. Aka aymar markan na juk'ampacha sumpach uñt'arakta, ukat ukanxa aka utjiw, aka nivel inicial sataki ukax, no escolarizado. Ukax kunapachati wawanaksax yurixa, ukat aka 3 maran, 4 marankama jani escuela utar sarjitix. Ukax wawanak jiwasax kunjams mä uta taypin yatichañän, mä wila mas taypin yatichañän, mä comunidad taypin yatichañänix, ayllun kunjams yatichañänix wawanakarux jisk'allanakachilpax. Kuna aruns yaticharakiñänix, kunanaks yaticharakiñän, kunjamas wawax k'iruñatañ, kunanaks manq'arakiñ, ukax taqi kunaka lineamientos ukham qillqantataw ukax. Utjarakiw ukatxa aka 4 maranatak 5 maranatakixa utjarakiw currículum regionalizado de educación inicial sas. Ukax planes y programas ukanixi, yatichirinixi ukax, yatichiril ukanak sarant'ayañparakix. Ja, ukatxa aka primaria saktan ukanxa primarianxa utjarakipi aka currículum regionalizado, secundarians ukhamaraki. Ukat aka qhichwa markan utjarak ukham, taqpach uka kunamti rinkharasaskanxa, 23 markanakapi aka currículum regionalizado tukuyata. Ukat mä pusixa jichha lurasisk ukax, jichha, ni, ya está, tukuyatarakini, jichha maranaka tukuyatapachani, chiqas jaqip markanakan janipi suma yatxatatanak utjarakiti. Uka yatiñarakitan. Jaqip markanakan bachilleraki utji, janiw profesional utjiti. Jiwas marka, aymar markasanx ñas walt'ataw, hasta doctoradonaka lingüísticonakat utjarakix, suma yatxatatanak jiwas markasan utji. Yaqhip markanakanxa janipi ukham utjiti, jani jach'a yatiqañ utas utjiti. Janiw aka secundaria saktan ukas utjiti jaqipan. Aka escuelkamaki utji ukat. Ukanaka juk'amp ch'amanchañapi. Ja, ukatpi aka ley 269, si ukani, 2001, uka maranakanpi aka consejo educativo, los consejos educativos de pueblos originarios, ukanakapi mä uk ch'amancht'i aka CEPOS. CEPOS, ukanakapi ch'amancht'i aka ley 269, uka mä anteproyecto iskan, uka paspa yatxatirinaksa utjarakchixa, inti, universidadnakasti, ukanak yanapt'ap, ukat mä anteproyecto wakicht'atan, ukat 2004 pinixpachan, uka marapi mä uk ukaxa luqtatax, aka parlamentor, ukat janipi ukanx sartayatäxit ukax. Kunapachati Eugenio Rojasax kunapa mararakixpachan, 2010 uka maranakamakixa, uka maranakapi ukax presentatäxanxa. 2012 ukanpi mist'ix ukax la ley 269, uka de derechos políticas lingüísticas. Ukapi sumpach parlxix aka jiwasan arunaksax kunampunis ch'amanchasinix. Aka jach'a tayka kamachir juk'amp ch'amanchasini, akanki uka, aka kamachinaka uka, aka compendio de normas para derechos y ukham. Uka akanxa uka kamachinaka mä qhanaski ukax. Ukanxa kawkhanakan sumpin sarantañän sasa. Arx. Pä principio, walja principionaka ukat, payaw juk sutpach askikjama. Principio de territorialidad y principio de personalidad sas. Kawkhan qallanchtax aymar uraqix kawkit, kawkikamakchil. Jawkanpi jichhax aymar arux yatichäwinakamp sartañpa, instituciones, municipios, gobernaciones, taqpach kuna ulaqanaka lluchhi uka uraqinxa, ukanakax aymar sartañpax. Medios de comunicación sañan, akham, kunampi jumanaka sartayjaptax ukham, jichhax marksan jiwasan jakt'atakil, mayax COTB satas, mayasti aka San Gabriel, Pachaqamas, Atipir, jakt'atakipi akham arunak ch'amanchayirix. Ukat jutjarakipi jach'a canal ukanakan jutjarakipi ukax mä pachaki. Janipi Siturujit, ni Chikawrujit, askumajit. Ukat ukanakan saskipi. Uka principio de territorialidad. Kawkit, kawkikamakchich uraqpax jawkan ukhamaw sartanchik. Qhichwa uraqikan ukhamarak, warani uraqikan ukhamarak, uka Moncoch sapxi, nayrax Chiquitan, Chiquitan sapxi, Moncoch, lengua Moncoch ukhamaw sis. Uka uraqinxa ukhamaraki sartañpax. Taqpachil jumanakax aruskipt'asipxañ, ukat es también política regional, en cumplimiento a las políticas, constitución, sañan, ukat aka ley 070, ley 269, jawkanakar phuqhañataki jupanakañ markachiriw aruskipt'añap, markachiriw tumpasiñapax, markachiriw ukat aka ulaqanakarusa iwxañparakix. Jawkhamäkipan ukat uka mist'akirakix aka artículo 88 pacha aka ley 070 ukanxa, uka IPELC ukax, ukat uka decreto supremo 1313. Jawkapi aka IPELC utt'ay. Ukat IPELC-xa utt'ayarakikipi aka Institutos de Lengua y Cultura Aymar satakit, ILC sataki, sapa markataki. Ukatakix 33 Institutos de Lengua y Cultura ukanakapi utt'ata. Ukanakapi markpan chikt'ata jupanakax irnaqapxañpax, jupanakas markpatrakich jutapxarakix. Pachpa comunidadanakat ukham yatxatatanakawt ukat ukanak uk jaqipanxa chhijllapx ukat ukaxa khithapxaraki. Jach'a markanakakanx mä uk ch'amakixarakipi. Suti yatxatatanakaw utjirak ukat jaqipan chaninaka mä janikiraki askikhamäjit ukat suti yatxatatanaksaxa janipi ukar irnaqañ munjispat ukax menos chaninakampix. Jupanakax yäqt'añaraki jupanakax, jiwas aymarachis saskit jiwasas jan yäqasxañän, jiwaspur aymaranakpur indígenas saktan uka originarionakachkun, ukanakax jiwasanakpur sum yäqasiñsnax. Uka payllawinakansa juk'ak churxañän ukax janis yäqasna ukhamjamarakïxipi. Jupanakax yatxatapchixay. Ukhamakiw, ukat juk'ampi yatxata, nakax utjakipuniw aka decreto supremo 2477, ukaxa aka kunjams certificaciones ukanak lurañanix sas. Anchitax nax bolivianot saskiriktxay. Kunamatrak jiwasas bolivianotap yatsnast ukax certificado de nacimiento, carnet de identidad ukanakax, ukham sakschistu gente. Ja ukhamapi aka IPLC saktan, ILC ukanakax mä chimp churapxix, kamsañsa instituciones establecidas. Anchitax jiwasa jani kawkhats carnet apsiyaksnatix. Aka licencia de conducir sapxixa uk jiwasax SEGIP ukatakill apsuñsna gente. SEGIP, ukat apsuñsnax ukat. SERECI, ukat certificado, ukat. Ja ukhumpi, aka institutonxa certificación ukanakas churataraki. Ukatxa, ukanakax convenio jutiraki, universidadnakan convenio jutki, institutonakan convenio jutki, ukat jupanakas uka institutonakax kunapacha de convenio lurapxixa, ukaxa acreditación sapxi, ukat ukanakan ukhamarak sartatasi, ukat walt'ata uka, ukham irnaqäwinakax. Ukat jutjaraki maya aka, yaqha kamachiraki ukax. Ley 937, ukaxa, arunakan aka jiwas Qullasuy markanakan, qawqha aka 36 saktan uka arunakan urupaw sasa. Se declara Día Nacional de Lenguas y Culturas de los Pueblos Indígenas, uka aru. ¿Kuna sasa? Aka 937. Kunurusa, kunuru, kunurunkis uka. Uka, aka, cha, aka, anat phaxsinkaniw. Ah, ya, 21. 21 uru saraqixa, ja, uka uru, uka amtasiñapa, uka. Kunamti wasuru amtasiktanxa, aka, Día del Akulliku, sas, gente, uka, inal maman urupanxay, masuru, ukham amtatanxay. Phijcha, Día del Phijcha, sas, ukham. Ja, ukhamanaka ch'amacht'atasi, ukat, aka utjkirakiw, aka 329, se declara prioridad nacional el manejo de idiomas oficiales del Estado Plurinacional. Ukaxa, taqpach markanakan, yatichirinakatpach ast qalltasan ast ch'amanchasiñataki ukax prioridad. Janchita, na distrital arit sañan, ukat markña, kawkhanxall na irnaqchast ukanxa, jan utjaspat, aymar arsurinaka jan utjsit ukaxa, ukax nayax ch'amanchañatxay. Departamentalanakan parlasansa, municipion parlasansa, yatichirinakax utjaspachachi, ukan jaqip yatichirinakax wali sum arst'irinakax utjchi. Jaqip yatichirinakax lingüistanak kuna utjchi, ukat ukanak, yast jumanakax jutapxamay aka jilanakmar yatichmas, kullakanakmar yatichmas, ukham, ukanak sartañataki ukax. Ukhamakiw aka kamachinak tuqutxa aruskipt'asanxa jilata Rubén. Walikipuniwa jilata Nelson, aksankaskarakiwa jilata Claudio Marcapaillo, juparurakiw jiskhint'añäni pachkinaka, jiskt'äwimpi aka tayka kamachi, aka, yatiqañ, yatichaw, yatiqañ uka 70 kamachi, ukhamarak 269, yaqha kamachinakampiw jilata Nelson, uksax, jupaxa qhanañcht'aski aka Ministerio de, kunjamaks jumanakax amuyapxarakta aka jach'a yatiqañ utatpachxa, jilata yatichiri Claudia. Aski urukipan, COTV, isch'ukirinaka, uñtirinaka, wakipkaraki jilata Rubén, jilata Nelson, kamachinakaxa qillqt'asiwayi. Ukaxa wali wakiskiriwa, markasana jach'añchatañapataki, arunakasa jach'añchañapataki. Ukampirusa, ukaxa kamachirukirakiw qhipari, ukaw mä juk'ita jan askïkit jilata, ukaxa kuna aruskipäwinakansa arsutapanirakiwa, tayka kamachisaxa wali kusa qillqataskipï, ¿no? Uka aru tuqitxa. Ukata, ukaxa luräwin janipi, ukaxa llakkayaxa markachirinakataki, yatiqirinakataki, yatxatirinakataki, nanaka yamakis khaysa UPEA uksanxa walja waynanak tawaqunaka yatichaptxa, ukat jupanakaxa tukuyapx ukax janipi kawkiru irnaqir sarinch atipitix, janixay kawkins aymar arsurix munaschitix. Jani kawkinsa qhichwat arsurix munaskiti, guaraní arsurix munaskitix, taqi tuqinsa castilla arutkamaki jaqix arsux, uka sistan ukankanxa, castilla arutkamaki jaqinakax arsux ukat. Ukatpi mä juk'itaxa, uka kamachinakaxa chiqanchañapi wakisispax, uka ley 070, sistan ukat, uka políticas lingüísticas, ukanaka ninkhar jilata arsuska, por ejemplo, aka, uka políticas lingüísticas uka tuqinxa, principio de territorialidad sixaya, ukata janipi ukhamjamäkitixa sarnaqäwisanx, nayax uñakipaskayätwa yatxat markanx niya 40000 aymar jaqi utjix, niya 40000 aymar jaqi utjix. Ukat jupanakaruxa qhichwa yatichapxanix, ukax wakiskiriti, janich wakiskirikix. Khaysa Santa Cruz markanxa, uka, kamsapxisa, uka thiyjanakanx aymaranakax niya 30000 jaqi utji. Ukhani arsux. Ukanakarux qhichwat yatichiñäni, jani, aymarat yatichiñapax. Ukat ukham, uka kamachinakaxa ukham amuyasaxa, uñakipaña wakisispapi. Kawkhakamas aymar uraqix utjänxa, ukham jan ukaxa, kawkhakamas aymar uraqix utjänxa, ukham jan ukaxa markanakaxa jach'anchaschixay, miri taqi tuquru. Janicha, akat 20, 25 mar, jay Santa Cruz uksaru aymaranaka wal phuqhantanix. Inas qhichwax chhaqchispa sañänti. Ukat ukhamay aymar arunakan jakäwipax ukham sipanxa, uka kamachinakax uñakipt'aña wakisirikipi. Jani kamachix wiñayapanikitix janicha, ukax pantjäwinaka utjaspay ukat ukaxa wakiskiris tayka kamachisa, wakipkaraki kamachisa, wakipkaraki uka ley 070 uka taypin yamakis. Janipi aka aymar yatichir, qhichwa yatichirinakaxa, mä uka carga horaria uka utjkitix. Janicha, ukax kuna aruskipäwinikan satapuni inglesaxa, ukax carga horaria ukani, aymarastani, ukax castellano, ukham chikachataki, ukat kunjamraki ukxa ch'iqisnasisnapani, inapuni ukhama, ukanaka pantjäwinaka utjixa uka kamachinikanxa, ukat ukaxa askista jilata Nelson, jupas uñakipt'aspa, papi aka jilata Nelson, jupas uñakipt'aspa, jupanakaxa anchitaxa mark irpnaqapxixa, ukat uka tuqit nanaka niyasa, uka yatichäwinakan sarantayasipktay, munasan, munasa, yasta wali, wali, yasta yatichrantasipta wayn tawaqunakaruxa, ukat yasta jupanakax uka amuyumpi markata arxatiri, aru arsuri, ukhama mistupxix, ukat chaxa, yasta kamachi uka janipi phuqhasxarakit, ukapi mä juk'itaxa, jan walt'äwinakax Rubén, ukata inasa mark irpirinakaxa, ukanakatxa sum amuykipt'aspa, ukatxa yatxatatanakampisa irnaqt'apxarakispa, uka wakiskirispa. Porque markasanxa aka qhipa maranakanxa, aymaranakas, qhichwanakas, warinakas yatxatatäxapxiw. Janicha, uka jan yatxatatanaka kunrak kamsarakinix, inamayakipuniraki uka ministerios ukanakaruxa, yasta phuqhantayaskiñänixa, jupanak inamayaki. Kunjam, ukhamay, hasta castellanotaki kawkhanakansa arst'asisipkanix, qillqasipxarakin, ukat yast, akham kuna uñist'äwinakansa aymaratx arsupxani, wakini. Uka jani wakiskirikit jan ukax. Taqi tuqirupi aymar aruxa qillqatasa, arsutasa, ch'iqintayatäñapax. Ukhamakispa jilata. Walikipuniwa jilanaka, kullakanaka ist'asipktawa. Kamachinakaxa utjiwa sasinwa jilata Miguel Cuéllar jupax ist'aski, ukhamarak. Uka kamachinakax janjamakiw phuqhaskiti. Na anchita purirakituwa kunasatixa, aka kamachinakasaxa, amuyatatxa aka markasanxa, jani aka kamachinakakit, jan ukasasti yaqha kamachinakaxa, juchañchañatakjamakiw amuyatata, uchata. Ukat khitinakati lurapkixa, khitinakatix sartayap, ukanak jani amtatäkis, kamachisanakax jani amtaskis kunasa, kamsañs muntanxa. Khitinakatix jan juchañchaski. Jupanakar janipi aka kamachiptanwa, mayurux aruskipt'atan jilanak kullakanaka, akarux aruskipt'atan jilanak kullakanaka, aka kamachinakaxa, tayka kamachisa, jarphipatxarus sapa jaqi, ¿no? Aka Bolivian utjkixa, uka jaqi, akham jarphipatxarus apxart'askaspan, ay ukhamaw sasaw yatist'awayarstu. Aka kamachinakax khitinakatakikïpachas? Jilanaka, kullakanaka, a ver, amuyt'askakiñäni. A ver, kunjämaksa phuqhasiti. Taqi chuyma juk'ampis aruskiptasktana anchhitax yaqha arunakat aruskiparaksnaw. Juk'ampis aruskiptasktana anchhitax yaqha arunakat aruskiparaksnaw. ¿No? Ukata, pero juk'ampisa, aka aymaratwa, aymaratrak nanakas arst'asinipxsmana, aymara. Aka políticas lingüísticas, ni politiquería ukat parlktan, jan ukasas políticas, ¿no? Aka kamachinaka, kunjamañapasa, ¿no? Kunjamas arux sayt'apiyatañapa, sartayatañapa. A ver, ukat kunams phuqhacht'awaysnan jilata Nelson, kamsasasa, jilata Claudion arunakxaparuxa phuqhachtisnan, ukhampuniti, kunjamak jumanakaxa, a ver, uñjapxarakta. Walikiskiwa, chiqasa kamachixa, rinkhara aruskipt'astan, kuna kamachinakasa arxati, jiwasan qamawisa, jiwasan arunakasa, ch'amañchañatakix, jawk'a kamachinakapi arxati. Jawk'a kamachinakapi arxati. Ist'askayätu, khitinakasa aru ch'amañchapxi, aru tuqi qillqapxi, yatiwinakas tuqi qillqapxi, jupanakasa. Nayrax nanakax jan kamachinti irnaqapta. Jichhaxa aka taqirakis kamachinakax ukat chhama waynanakax irnaqapxamay. Ukataq kamachinakas arxatixas. Ukanakas mä juk'a ist'añarakispaw chiqasa. Nanakas saskapxayätxa chiqasa aka, kunapa, ministerio saktan, jawk'anakaxa chiqasa taqpach ministerios uka ch'amañchañapax. Jani Ministerio de Educación, Ministerio de Cultura, ukanakaki jaqipan ch'amañchaña, sarantañ, ch'am tukutjamaskaraki. Yatichir tuqunakatpachsa, ukham aka resolución 001 satakixa ukanakas mist'arak sapa mararkama mistu, ukat ukanakax aka educación intercultural sas uka kamachinakarjam sarantayatasill. Uk phuqhañatak jichhax qillqañän sas ukham sarant'ayataskipi. Ukat jichhax ukaxa jaqipanxa markachirinakaxa, suma amuyumpis uñjapxarak, jaqipanakax jan suma amuyumpis uñjapxarakixay. Pachpa markachirinakax jaqipanx sapxixa, kunatakirak pir jiwasast ukanaks yatichañänisti sas. Yaqha jumanakax aka, ukham qawqha tuqinanax, ukham, akax ciencia ukax avance chill sas ukham. Ukham parlapxi, tiyunak, tiyunak, hasta achachilanak kuna jaqip markanakan parlapxi. Kunatakirak jiwasast uk yatichañänist sas. Chiqapi jupanakax jani juchanïjiti. Jupanakaxa aka nayrax yatichäwix mayjatpay, gente. La letra entra con sangre, sas ukham. Ukhamarjam jupanakax p'iqpa uchastaxi. Aka armaxa jani kunatakis askïjit, aka ch'uñmaxa jani kunatakis askïjit, aka qarwa uyutas ukanak, jumax jani kunatakis askïjit, jupa achachilanakaxa uka p'iqpar uchasataxix. Awkinaksas jaqipanx ukat, ukatpi jan markachirinaka mayjit, janipi tumpjit, jani iwxarakis jaqix, pachpa ulaqanakaparus janirak tumpjit ukat. Jaqipan sañjamarakipi, markachiri uk mayiñpax, markachiri iwxañpax. Kunamti anchhitax aka ley de, ¿cómo se llama? Diferimiento sakixa uka, jichha bloqueonakax utjixa, uk mayjill. Phuqhasiñapatakich uk juk'a mä suxta phaxsintis churapxitasta sall ukham mayjix. Jichhax aru tuqut ukham mayris utjitisti. Khitis uk maypach jiwasall ukham thurista. Juma thuristan aka hermano Claudio thurisk, ministerio tuqinakatpach ukham thurisjapt. Jaqipan janil ukham mayir utjiti. Taqinjam sartañjama jilata. Phuqhacht'ancha. Aka maranakakiw, aka pä marach, kimsa marach khunakakipi yatichirinakampiw, aka políticas lingüísticas, uka kamach uñt'aptati sapi jiskt'atäskäna. Ukat jupanakax janiw uñt'apksiya. Markachirinakax kunjams yatiñap, aka diferimientotak sañäni, ¿no ve? Aka diferimientotxa. Aka canalapali, aka radiopali, aka canal periódiconakan mistsu, aksan uksan, taqipuni, taqinipuni yatiyix. Taqinipuni yatiyix, ¿no ve? Aksat uksatpuni yatiyapxix. Ya, hasta jaqix ukar p'iqir uchiya. Ukarakis utjatapaxa, siya. Ukat jichhax kamachinakan kunatsan ukham yatiyaski, ukax, a ver, ukampit kunjams jan uksax ministeriotpachxa yatiyasi aka kamachinakax. Uñt'ayasiti, janich uñt'ayaski, kunjamas. Uka irnaqatanakaw utjaskiwa, inasa jani sumam, aka chiqapi jani ministerio janipi mä radio, ukanakpas utjiti, jani televisión ukas utjiti, pero ukatpis saskayät taqin irnaqañatanxay, taqpach ulaqanak, taqpach ministerio saktañ, Ministerio de Comunicación nayra utjanxa yamakis gente, waxa akham kamachinx saskill. Aka medios de comunicación ukanxa yatiyañapa, kawkha uraqin chillkwat, uka uraqinxa, chikat chikataspas, programación sañan. Aymar aruna, yaqharak castellano arunaspa, como. Algunax saskipi ukat. Chiqasa, jani uka difusión saktan castellano arunxa, ukapi, mä uk inasa pisich. Ukas ukhamaskiw, maestronakax jaqipan inas armasi, taqpach maestronakaw yatpacha aka 269 uk jutitap, ukat uka rinkarasasktanxa aka 329. Jawkanakanxa mawk'a aruskipatasiw, uka phuqhañpatakixa uchataskaraki aka certificaciones, aka compulsas ist'pachataw, uka yatichirinakanxa uka compulsas, ukanakanxa, aka 10 jakhuwinakananiw sas, uka puntak saktanxa, jawkanakas utjaraki. Jawkhamanak uchataskipi, ukat jaqipan chuymar jan purkirïchi, kunapunixchi, ukat jaqipanxa ukham mawk'a, janikipi hasta ch'iqasti, janiw maynit maynir jilat kullakaru, kullakat jilaru, awkit taykaru, awkit wawanakaru, ukhamas aruskipaskjatamäxiti. Ukat nanaka amuykipt'askapxayät aka unidad ukanxa, kunjampunispas juk'amp yäpar sartaspax, thakhiparjam sartaspaxa, mä utanxa aruskipañpay awkix wawanakampi. Ukat mä vila taypi sañäni, vila más taypinxa ukhamaraki. Achachila, awicha, taqpach aruskipañjama. Tullqanakas utjchi, yuxch'anakas utjchi, jupanakant aruskipañjama. Mä comunidadanxa, aka Norte Potosí, sas, ukat aka, kamsañakis aka Mocomoco, ukan. Tantachäwinakxa aymaratkamaki lurt'asipxix. Jawkat jaqip chiqan janil ukhamaw sartayatäjit, aka Jesús de Machaca, ukan uñjakirak, ukanxa, tata mallkunakächi, ukat mama t'allanakachi, ukanakax aymaratkampi arst'asipxi. Aka Norte Potosí, ukan ukhamarak uñjta. Ukhamaxa, juk'amp ch'amanchasiñjamachi. Jawkatxa, municipiopaxa, sarantañpakirakil. Ukat gobernación departamental, ukas sarantañpaki, políticas departamentales. Ukax, kunjams aka arunak ch'amanchan, kunjams arup ch'amanchan, ukax estatuto. Ukanak lurasipxix, ¿no ve? Ukat uka kamachinakpas, aka kamachin sakill, ukax traducción, mä aka tayka kamachinakas ukax jaqukipatañpaw si, pachpa arupar. Jichhax uk khitis luranix uk pachpa municipio lurasiñpax. Jichhax jiwasat uk lurir sarañanist. Aka médico saki ukax. Médico ukanakaxa, colegio de médicos sañäni. Jupanakaxa, jan ukax Ministerio de Salud ukatpachsa, jupanakax contratapxañpa kunamti tata Claudio saskänxa, jani irnaqi, kawkinra irnaqapxanist, lingüistanaksax kawkins irnaqapxanix sas. Inakjamächil ukham amuyt'apanx anchhitax. Ar médicos ukanakaxa mä 10pachan hasta jawillaspa. Ukat ukanxa, arunakax utjilla. Paracetamol, covid, jichhax kamsañanis arusanxa. Kamsañanis aymar arunx, kamsañanis qhichwa arunx, kamsañanis yaqha arunakansa. Ukat uk, anchhitax faltirjamächi profesionalanakax. Aka aru tuqit yatxatatanakax. Uk, jupanakamp chikt'ar lurañpi. Comunicación, ukanx mä uk sartatäji anchhitax arunakax. Yaticha yatiqäwinxa sartataki uka aru pankanak, pirwanak satanxa, jawk'anaka sartatjamäjil. Pero yaqha yatxatäwinakansti janil sartatäkit. Por ejemplo, aka deporte saktanxa, ukanxa. Aymaran gol, gol apantiw, sas ukakiw utjix. Ukat janil arunak sartayatäjit, árbitro, kamsañanis, silbato, kamsañanis, pelota, peqota, sañas, ukat. Yast ukham taqpach estinakan, saräwinakan, yatiwinakan, arux sartayañjay. Jan ukham yaticha yatiqäwinakpiti thuriscañänixa, yaqhanakanx inakjam inch'ukchistan, kamichistan. Por ejemplo, kamsañan aka abogado saktan ukanxa justicia. Ukan janchitax wakisikiraki irnaqañax. Arunakax jutjañpalla. Kamsañanis, a ver, uka sentencia constitucional, kamsañanis aymar arunxa. Memoriales. Memoriales, ukanak walt'atächir uka arunakax, yaqha, aka euskeras, ukanakanx, yaqha arunakanx, yaqha markanakanx utjarakisinti, kamsañanis ukaxa, diccionario jurídico sapxixa. Ja, ukhamanak jiwasax arusan wakicht'asni, taqpach arunakan wakicht'añamäjil. Ukham, wal ukay, juk'ampach yäpar sartaspax, jan ukax jichhax, nanakax yatichäw yatiqäw ukak thuriscañänixa, ukat yast ukhamakipunini, ukat inas yas ukax wawanakax ñas jisk'atpach jilarakinipi arupampi, ukat ukatakis lurataskaraki janchitax aka sartayataskan pachpa IPLC, ukhamarak aka ministerio, aka núcleos, nidos bilingües sasa, nidos bilingües. Jisk'a wawanakar p'iqipar uchañan akham pä aru sasa, aymar aru, castilla aru, como qhichwa markans, yaqha markanakas, wakisispapi ukax taqpach aka jach'a markanakanx utjilli, este, kamsañasa, uka centros infantiles sapxixa, jan uka guardería sapxixa. Ja ukanakanx wakisirakipi ukanakas irnaqt'añapa. Pachpam ukas taqin irnaqañapunitanxay. Ukay jaqix ch'amanchasinix, ukat mä, kunapachati uka waynanakax, tawaqunakax, jach'anakaxpan, tawaqunakaxpan, waynanakaxapxanixa, ar jasikpi tuqitpï sartapxanix. Pachpa arupan arst'asipxani, castellano arun arst'apxani, ukat kunampi kamachinxa saskarakixa, yatich kamachinxa, ukhamarjamas inglés parlt'asipxarakispa, ukat kawki becanakas utjaspaxa, kawki Japón aru sarpa, Estados Unidos aru sarpa, ukat ukan kunapachati yatiqt'apxanixa, arupxa janiw armasänitix. Harvard ukat purt'anipxanixa, ukat akarux aymar parlt'asipachat purisikirakinixa. Ukat janipï ukax thakhipall, saphipall ch'amanchataxi, castellano arunx satanxa, aka kamsatakixarakis, aka identidad sapxixa, ¿no ve? Ukax saphichixay jiwasanxa. Ukati jiwas sum ch'amanchasiñänixa, ukhamaki thurisanixa. Jani jiwaspuras isk'achaskañänit, jichhapachanakax kunamas yatisir uñjaraktna. Jaqipan jiwasa lurjtan, ukakipï wal jach'asix, yaqhan luratpäkax, yäqatäkitix. Sumapas jani sumapkut. Aka Qullasuy markan irnaqirinakaxa, ukrak sarayaraki. Las debilidades sañäni. Kawkchhapirinakax janch pisich, ukakpini, universidad ukhamjamarak, proyectonaks ukhama. Primero hay que identificar las debilidades, ¿no ve? Nunca hemos trabajado sobre las potencialidades. A ver, uka utat arst'kasina, jilata Nelson, jilata Claudio. Pä jach'a ulaqa, aymar jach'a ulaqaw naya chikanchasiniwayta. 2014-nina, ukhamaraki 2016-nina. Yatichiri Claudio, kunatsa ukaxa achunaka uñstiti uka jach'a ulaqanakatxa, UPEA ukankana, ministerio ukankarakina, yaqha yatichirinakasa, SFEMS, uka normalan yatiqirin, yatichañ yatiqirinakasa. Kunjams chhikamax uñjt'at ukaxa, kunatsa jan sartki jan kusax, kunanaka sartawayi. A ver, uka tuqit aruskipt'asaxa, llakkañakirakiw jilata, ¿no? Ay, qhanpachanxa, aka markasxa, Qullasuy markasxa, janipï jiwaspacha irpnaqasktanti. Jan ukax q'aranaka anchhitaxa mark irpnaqixa, ukata uk q'aranakax amuyuparukipuniraki wayupxani janicha, ukata aymar jaqinakas, qhichwa jaqinakas ukax qhipäxataki ukham kuna jisk'a cargonaka uka qhipäxatak arkapxi jupanakax, jani poder de decisión ukanipkitix. Ukatpï uka políticas lingüísticas ukanakaxa, jan nayraruxa irptäkarakitix. Jilata wali kusnankar arst'askixa, jilata Nelson. Sixa, aka, a ver, aka justicia, salud, uka tuqinakaxa aymarax utjañapay janicha, qillqata arsuta. Ukat si khitirak uka wakiyanis, na anchhit amuytxa, mä ministerio munasix ukatakix. Janicha, mä Ministerio de Lenguas Originarias. Aka IPELC uka, ni kuns lukta, ni kuns anchhit jaqtanti. Ni kuns jaqtanti. Ukapï wakiyaspax saspaxa, a ver, jumanakax arsupxam, qillqapxam. Taqpach laphinakax yasta aymarat qillqat utjpan, castellanot utjarakpan. Ukhamanakax wayt'aspax, janicha, informe ukanak mayispax taqi ministerio, ukapï wali wakiskiris, masi tuqitxa. Jichhaxa, aka, a ver, uka congresos, uka ulaqanakata aruskiptkasa. Jani nayaxa jan walsa arsuñ munkarakti, jan ukaxa mä sumatjama irptañat aymar aru ch'amanchxañataki, ukhama wakt'ayatanwa, ¿no? Khaysa ministerio, universidad, UNIBOL, UMSA, UPEA, institutos pedagógicos, jupanakamp chikanch, a ver, aruskipt'asxañän, kunapachkampuniraki aka aymar aru qillqt'asiñatxa akham ch'axwañäni, sumat sumat aruskipt'asxañäni, yatxatatanaks utjarakchixay, ukat ukham, ukat, uka tuqinxa mä k'ita, janikipï suma aruskipt'aw utjarakïn, janicha, ukata, ukham t'aqtawinakas utjarakïna, ukham jan wali arsusiñanakas utjarakiki, ukhamaraki ukaxa sayt'atawayax, sayt'ayataxi ukat, ukxaruxa, ukham utjipanxa, ministerio uksat, ukham armasxapxasmanchikirakiw, nayax jani anch ukankxapuniraki, yaqha irpirinaka ukankxaraki, ukat nayax kunjamsa amuyt jupanakan arsutaparjamaxa, qhipxaruxa, utt'ayasiwayaw aka Academia de la Lengua Aymara, ukampi anchhit jupanaka sarantasipki, ukat ukwa ch'amanchasipki, uka academia ukaxa janipï instituto uka alayankañapay janicha, jupanakax anchhit sarnaqasipkiwa, kamachinakapa chiqanchañataki, janicha, aymar tuqina, ukat ukampipï ukaxa irptataski sumat sumata, ukat uka tuqipï ch'amanchasispax anchhitax sisnaxa, uka terminologías, janicha, ukapï anchhit aymar aruna sumpach yatxatañataki, sumpach yatichrantañataki, kunayman amuyunaka, yatinaka qillqañatakixa, uka arunakapï jan utjkitix. Ukat arunakax uñstayisnaxay, kunapunirikist janicha, arunakax, kuna arusa, mä jaqjamächixay janicha, jakawini, ukat yasta mä yuri, jaki, ukat yasta sumat sumat awkiptas, taykaptas, chhaqawayxaraki janicha, ukat jiwasan arusan ni ukham chhaqañampjamaki, Ukat ukaxa janiw wakiskirïkaspatxa, ukaxa ch'amanchañasay anchhitaxa wakiskirispa, ukat ch'amanchañatakixa, ukaxa awkinaka, taykanaka, waynanaka, yatxatirinaka, yatichirinakaxa, taqinipï ch'amanchasipxañapaxa, ukatxa mä arupat jachiriñapa, sarawipat jachiriñapapï, ukat uka amuy, uka ch'amampirakipi jiwasaxa marks irptañasaxa, ukatxa uka poder político ukaxa wali wakiskirispawa, jiwasaxa jikxatañasa, aymarjama, qhichwjama, janicha, ukat ukham sipanxa, uka terminología sistan ukaxa, ukanakapi yatxataña anchhita wakisix. Ukampipï uka qullasiw tuqita, uka atamiñ tuqit, uka san, uka kunsañas, uka juchanchañan, uka tuqinakatxa, uka uñist'ayasispaya, kunarakis, janixay, jasakichi janicha, arsurinakpacha uñist'ayaski arunakxa, ukat uka qillqthapitaspa, yatxatataspa, ukampix yasta taqi tuqirusa aymar aruxa ch'ach'antayataspapï. Ukampixa, q'alpuni yasta lantintsna, janicha, anchhitaxa, castilla aruki wali wakiskirix. Kun ninkhar sis nayax jani aymar arux wakiskirikitix. Naya aymar arump, a ver, kawkiwjarus mantax aka palla palla policía uka taypirus aka qullasiñ utarusa, ukax wat sapxakitani. Ukax jan wakiskirikitix. Kuna jiwasaxa, aka pachpa markana yurirjama, aka pachpa markan saphinjamaxa, aymar arusa naya arsusiñasaxa, janicha. Ukat, ukatpi nayax sist jilatanak kullakanaka, jumanakas waynanak tawaqunaka, ist'irinaka, amuyt'apxam, janiw jiwasaxa aymar arux chhaqhayasksnati, jiwasan saphisächixi, jiwasax chhaqhayanixa, ukax awkisarus, taykasarus, yast wiñayan wiñapatakix uraqiruxa allintksnaxa, ukhampi chhaqhaysnax, ukat ukham sipanxa, jiwasax ch'axwañani, kuna thakichanaks thakichañani, ukatxa yäqayasiñani, janicha, uka q'aranakampi, uka wali wakiskirispa jilatanak kullakanaka. Arusat arsusipxañäni jilanaka kullakanaka, ay ukham, uykhamwa ch'amancht'asktwa aka panin jilatampi aruskipt'asktan jichhüruxa. Mayninakaxa aka WhatsApp, uka Facebook, uksanakarux qillqt'anipxakirakiwa sasina, kamsasas qillqt'anipxi, aka certificación ukanakaxa aliqakiwa lakirasiski yatirirusan yatirirusa sasawa qillqt'anipxi jilata Nelson, ukax ukhampuniti, yasta qullqik pagapxasiwa, ukat yasta yatpan sanis yatpan, ¿no? Mä kamisaki, yasta ukax yatirixiwa sawa certificapxsiwa. Ukat jupanakax sapxiwa, TOEFL, ukanaka utji siwa, ¿no? Arunak sartayañatakix inglés arux, jupanaka ukhamxay inglés aruxa. Apnaqkaspas uykhampi, ukatpi lengua franca, sas ukham sutinïchixa, ¿niti? Ukham sutinïya. Ukat inglés arux yatipxasmatixa, jilanak, kullakanaka, uñakipt'apxam. Kunjamats uñstana, maychka uka wat'an, markawjanak uka isla, isna, ukawjanak parlasina. Ukatwa ch'iqintaniway, uraqpachana. ¿No? Ukat arusast kunatrak españolats nayra pacha parlaschisti, ukat, uka tuqitx kamsasasa ministerionkirinaka jaystsnan jilata, ukat ukhamaraki saskar ist'arakiyätwa universidadanaka, saskar ist'arakiyätwa universidadanakaxa janiw certificapkti saw sasi. ¿No? Ukax ukhampuniti, a ver, nayraqata jilata Nelson, ukar jiskhint'añäni. A ver, kunjamas ukax wakt'ayat sartayat, ukhamakipuniti lakirt'ata, jan uksaxa sumch yaticht'ataraki, yasta ukax kunjamti jilata Claudio saski, q'aranakaki apnaqasta ukat. Q'aranakarukipi q'ayachksnas uka, akax, akampi sarapxam ukhamax, irnaqir uka markar, irnaqir irptapxamay, sasas jisks. Arsuriruxa? Chiqpach arsuriruxa? Kunjamti ninkharita saskayätan, janipi q'ayachatäkiti. Uka kuntixistan uka, kunams q'ayachtan, marka irptirinakjamax uka, tantachäwinakan arsusipki. No, ukanakar kunjam q'ayachatas. Jan uksaxa qullqi payllirirukichi q'ayachatas, kunjamas ukaxa jilata Nelson. Arunaka ist'asiraki ukhama, ukhama. Chiqasa ñanqhachir arunakas utjaraki, tumpir arunakas utjaraki, llamunt'ir arunakas utjaraki, taqi manaw arunakax, jaqhipanakax chuymatpach mist'araki, ukhama, taqi jiwaspucha q'acht'asir arunakas utjaraki, ukat ukaxa, amuyataski, uka q'añuchir arunakaxa, mä juk'a jaqi irnaqirinakak t'ut armuktayir arunakas utjaraki. Kuntakirux mä ukanak sarnaqaytastas, aptastas, ukhamanakas utjaraki. Kunamti nayra aka yatichäw yatiqäwinx sartapxatayna aka proyecto PINCE IB, sasa ukanakaxa, uka núcleos referenciales, sasa uka utjapxatayna gente, ukanakan ukhamar, yatichir q'uwanakapuriw, sasa, jan ukax, tiwulanakapuriw, sasa, ukham. Walikhamaki lurji jaqipan, uka jaqip luririkaxa, ya jan lurxat saspay, ampi. Ukat ukham arunakas utjiri, ukat ukhamakipanxa, jutjipi juk'ampachas aka q'arinak tuqut uka, ukhama arsurinaka jutji. Khitirus churapxakiw certificado, ukham ist'arak nayas. Ukat ukaxa, chiqas na uka pachpan irnaqayarakit aka, irnaqayarak aka Instituto de Lengua Cultura Aymara. ukhamaraki yaqhanaks uñt'arakta IPELC. Ukanx certificación, ukaxa pä tuqutjam churata. Mayaxa arsuritaki. Tiyunaksas, tiyanaks jiwasax anchhit arsuritanxay. Jiwasax anchhit chiqapaki sarxanchax. Mä convocatoria mis uka qillq'at yatiyäwi mistuxa, qillqasipxantaw, internet tuqu qillqasipx. Ukaxa 50.000mpiw ukaxa. Uka mä cuenta sakitanxa, ukaru ust'añ, uka qillqt'astan internet, jani sarañäkit khayar. Uka certificacionaxa, aka virtual sapxarakichixanta, pachpa celular tuquts churaraks, mä internet chur, jan ukax khä pachparus sararaks, ukax aruskipt'aña. Ukat ukanxa niveles sapxi ukax. Aka mä patill, pä patill, kimsa patill jama, como. Mayax nivel básico. Uka nivel básico ukanxa hay subnivel sarakna. Jaqipan janiw ukanaka parlakipxtan uka, aruskipxtan ukusaxa janipi ukanaka yatichañjamäkiti, akhama ukax subnivelanka juti sas. Taqpach arunakas ukhamkaki ukat. Nivel intermedio, nivel avanzado. Ukat jaqipanakax anchhit intermedio sañäni. Ni avanzador makipirijamäki. Jaqipanakasti intermedio ukaruxa básicota ukar makipasi. Uka janipi khikipäkit. Mä intermedio janipi khikipakïkaspat. Maynix ukus makipatakichil. Maynix avanzador makipirjamäkchil. Subnivelnakachu. Jawkanpi jaqipanakax sapxarak. Pero na ukat jumat sipan juk'amp sumraks palta ukat. Chiq nanx intermediokrakis ukat. Nax avanzado jiriktasas. Ukhamanakas tirakipi. Ukat ukan qillqantatasi, kawkchhapirinakas nivel básico ukar irjataspaxsas. Kawkchhapirinakas nivel intermedio ukar irjataspxsas. Kawkchhapiris anchhitax irjatas nivel avanzado. Kunamta anchhitax yatichaw, yatiqa aka programas ukanak sarantaytaxa, hermano Claudio, ukanakax jank'akipi, ñas ukax avanzado, uka sarantay qhanasi, jaqix arst'irikas qhanasi, amuyunakas qhanay, ukhamay ukax sarant'ix. Qillqaw tuquns ukhamaraki. Anchhit kunamti jisk'a wawanakaxa. Kunamti jisk'a wawanakaxa, anchhit phisqa maran, suxta maranakax jiwak parlapxix, ¿no ve? Yo ir mercado, sinti, jani sumpach jawkipxit arunakxa. Ukat yasta ñi ukax básico khi, ¿no ve? Nivel básico. Ukat yasta kunapachati jach'a jachanakax sumpa alkix amuyunak sum qhananchi, amuyxaraki, arst'araki, intermedio. Kunapachati mä profesionaljam makatx qhanaxi, jaqix, jawkhamarakipi ukanakax sarant'atasi. Ukat yaqha certificacionakaxa, ukaxa jan yatirinakataki ukax, monolingües hablantes castellanos, jawkataki ukax yatichatay, yatichataki ukax. Ukanxa aka 240 k'atanakäpacha ukax, horas siktan, jawkhama. Ukat ukax nivel básico, nayraqat yatichi ukax. Arunt'asiñanak, ukax jasaki ukax yaticht'apxixa. Lo básico sapxix, ¿no ve? Kun kawkhi anchhita mantan alxita, sara, qawqhasas, ukat hasta uka, kunanakay jank'ak parlatax uka. Kunapachati uk makipxaspaxa, intermedio ukar makiparkispapi. Mä yatiqakirkispa, mä yatiqaki jawkhama. Ukat uka, kunamtak Escuela Superior de Formación de Maestros chaktan, uka jach'a yatiqañ utanakanxa utjaraki gente. Nayrïr mar, payïr mar, kimsïr mar, kimsa mar ukan yatiqapxix. Nayrïr marakaxa nivel básico. Payïr marakaxa nivel intermedio. Kimsïr marakaxa nivel avanzado. Ukham, ukhamarjam, uka planes y programas ukaxa wakiyachatapi. Ukhama uka certificación ukanakax churataski. Jawkat ukanak aymar yatichañapataki jaqpan mä ulaqaki jani yatichaspatix. Entonces, ukatakipi aka acreditación suti, uka 2427, uka mä decreto, resolución ministerial, uka acreditación a instituciones superiores, institutos. Anchhita, walt'ata ukaxa convenionakax, acreditacionax. Pachpa UPEA, pachpa San Andrés, ukanakax acreditas, yatichas, ukax certificadoxa, IPELC, ukat universidadampi, jan ukax IPELC, pañpachanpi mistxix ukax, janipi ukax, jan certificado. Puede certificar, pues, la universidad tiene su autonomía y da formación, ¿no ve? Eso vale, pues. Parlt'irix chil, jaqipan ukhamanakaw utjaraki, hermano. Mä amuyt'añatakar markachirinak, akhamanakaw utjaraki. Hay nuestros hermanos, hasta lingüistas, pero son lingüística en lengua castellana. Khä rutixa khan colerxakich, pero ¿cómo no me van a certificar a mí? Yo soy lingüista, chil. Pero janich akax aymar parltat, janich parlt, ukatakichil akax castellano certificañatakit kunarkist, janich ukhamäkchit, ¿no? Entonces, wakunakan jaqipan mä ukhama tuqisiñanak, tuqisir jilanakas utjarakipi. Jan parlirinakas purintapxarakil, jank'aki munapxaraki, ukanakarux ukham suyt'ayataskarakil, ukanakas, ukanakal jaqipan jan sumanak parlxit. Ukat uka acreditacionakan, hermano, akhama ukat uka walt'ata ulaqnakax aka Escuela de Gestión Pública, Viceministerio de Descolonización, ukat aka pachpa INCOS, uka institutonak ukhama acreditatachi, inas ukanakan mä thullktatachi. ukax sartayañaki, ukax seguimiento sapxi castellanonxa, uñjir sarañapuniraki ukax. Kunam thakhiparjamat yatichjapx, janich ukham yatichjapx. Ukanaka sutiraki, hermano. Ukat, kunampis saskayatxa, hermano Claudio saskanxa, aka jach'a tantachäwinakas apasarktan ukat. Mä uk sañän, samthapiña wakisipunirakiwa. Anchhita pä turus anchhitax nuwantasitaxixa, mayakan nuwasipx, payakan nuwasipx, mayakan panpaki sarnaqi, yuntaxi. Jawkham wakisiw uka tantachäwinak lurañax ukat. Nayrïrikanxa mä uk amt'äwitan, thakhicht'asiwitan. Payïrikanxa uka thakhinchatanakakaw phuqhat apañanxa, kha Warisat markaru. Ukarx aptanu. Ukat ukanx mä uk jaqipan akham thuktäwinakas utjapuni, utjapuni. Mä familia taypin sutji, mä jilapura sutji. Ukhamax utji, ukat ukanakaxa thakhicht'asiñaki, amuyasiñataki, wal lurjtan, janich wal lurjtan. Ukat chax ukanaka mä uk uka thakhinchatanakatakixa, mä uk ña jikiratanakjama utjiw. Ukat chax wakisispa mayampi tantasiñat, ukat yasta ukanaka ya markachirimp apsxañataki. Jawk'atxa, ukhamatjamaxa, amtäwiraktanxa aka Año Internacional de Lenguas Indígenas ukanakaxa, aka Naciones Unidas, ukatpach misturak 2019, ukanxa, ukax sarantayataraki. Jawk'atjamapi jichhaxa, aka maraxa, aka año preparatorio, aka kunapachata 22 hasta 32, ukaxa Decenio Internacional de Lenguas Indígenas, ukhamaniw. Jichha maraxa, kamichañatas ukanxa, wakisismachiw, tantachasiñ, ukat thakhinchasiñataki. Kuns aka 10 maranxa, arunaksataki, qamäwinaksataki, jikirañanix, kunti rinkara poder político, ukas wakisispas, kunpuns jikirañan, jichhaxa aka 10 mar jall churchistanix, Decenio Internacional de Lenguas Indígenas, ukanxa universidad tuqutpach kuns lurañani, institutonakat kuns lurañani, IPELC tuqutpach kuns lurañani, ministerio, ukanaka taqin thakhinchasiñax wakisi. Markachirinakas ukham, waynanaka, tawaqunak, jisk'anak, kunjampuns thakhinchasiñan, uka thakhinak, anchhitax wakicht'añapi, wakisismachi. Nanaka anchhita uka mä uk akham jach'a amtanak qillqaskapxarakta, kunanakpuns lursnax sas. Ukat, ukhamakiw, ukanxa amtata utjaskarakiw aka Instituto Iberoamericano de Lenguas Indígenas, ukaw utjan sas. Ukaxa anchhita aka mä proyecto jach'a amtaw ukax. Janil jiwas Qullasuy markanak arunaksa chhaqarjiti. Sapüru chhaqarsi, aka Abya Yala uraqinxa, ukhamarak jiwas markasans, ukanak mayak taqpachatjam ch'amanchas, sasa ukatakipi uka Instituto Iberoamericano de Lenguas Indígenas ukaxa amtatas Cancillería tuqitpach ukax juk'ampachas ch'amt'atas, ukat nanakamp ukhamay, jiwasanakamp ukham. Kunampicha aka institutos wal, jan walits uñjatakirakispaqay. Ukat jiwasankill ukax, jiwasall kunamp ch'amanchañatanx, jumanki nayanki tata Claudion, ukat jan jaqipan uka técniconakas irnaqirinakas ist'istuxa ukax tumpaniñall, tumpaniñ, iwxaniñall. Qillqatanakas apañ ukat, ukhamkham lurt'añjama wakisi, ukakiw mä uk ch'amt'araksnax. Jallallakipan. Jallallakipan jilata Nelson. Yatipañasataki aka 269 ukaxa, jani qullqinïkiti, ¿no? Ukaxa kamachixa, jani qullqinïkitix. ¿No? Ukat kunams khitis uñjani, jilata Claudio, kunamakis, este, jilata Nelson jupaxas, universidadanakax certificasipkaw siwa. Ukhampuniti, a ver, janjamakiw, a ver, kunjamakis ukat qhanañcht'apxayta. Aka mä tayka kamachirjamaxa, aka jach'a yatxatañ utanakaxa, autónomas, ukhamarina jupapaxpa apnaqasixa. Ukat uka thakhirjamaxa, aka universidadanakanxa, uka chimpu sañan, ¿no? Aymar aru yati chimpu sañan, ukanakxa churasipkiniyas. Ukata, jupanakax sapxixa, khaysa yaqha tuqinakaru apapxi ukaxa, janikiw askïkit sapxiw, ¿no? Janikiw ukxa wakisiyapkit sasaw sapxi, ukax llakkayäwinakatakixa, ukata inasa, ukaxa anchhita jilata astas ukarjamaxa, uka convenios, ukanakaxa chiqancht'añax wakischispa, janicha, sumanjama aruskipt'aña, ukax wakischispa, jani nayax anchhitaxa, jani walïkit, waliw sas aruskarakiti, janicha, jan ukax wakisispapi jiwasaxa, mayampi, aka gobierno anchhitaxa, niya phisqa mara anchhitaxa, jupanakaxa apnaqapkanixa, uka phisqa maranxa, kuna jan walt'äwinakas utjänxa, ukanakax askicht'aña, janicha, askicht'aña, aruskipaña, sumanjama, ukham jan thurisisa, jan maynik yäqayasisa, nayasapuni yat, janicha, mä aruxa yatxatäwimpiw yatxatasix, jani kamachimpix mä arux sint apnaqaskaspati, políticas ukanakax apnaqasispapi, pero arux kunjamäkiti arun sapxip arun thakhipaxa, ukax yatxatäwimpipi apnaqasix, ukat ukanakarjamasa aruskipt'aña, jilïrinakampi, mark irpirinakampi, uka ukhamakiw nayatakix wakiskirjam. Ukat jichhaxa yaqhip awjanakanxa, uka universidad ukanakaxa, uka certificado churchix, uka jan yäqatäkchixa, ukaxa askicht'atäñapay, janicha, askicht'atäñapay, porque universidad ukaxa wali suma, ukaxa kunjampunsa, yatipunit janich yatipunix, ukarjamaya uka certificado churarakix, jani khitirukis churkitix. Jan yatirirux ukax yatiqaski, yamakis aka UPEA uksanxa, departamento de idiomas ukanxa, yas yatichsuski, jan yatirirux, janicha, ukat, ukax yas mä uk's yatixa, ukax churaraki, jan yatkani ukaxa yas sarxakirakini, janicha, ukat may nax siristxa, a ver, aka marka irpañ taypinakanxa, mä aymar aru arsuriruxa chanichatäñapapi, mä premio, ukhama churatäñapax. Ukhamti jiwasaxa mä político wakt'aysnaxa, uka waljanipuy arsiñ munanix, janicha, mä, a ver, sañani, mä sueldopax utjixa, ukxarux irxatataspa, aymar arsutapat. Ukapi wakiskirispax, janicha. Ukhamanixa, naya arsusa, yasta, ukax sumat, sumat mirantaspay, gustupay yasta yatiqañ munapxaspa, uka arsurinakas ancha p'inqasiñaxa utjchix. Janicha, uka q'aranaka jiwasarux p'inqasiñ apantistuxa, ukat kawkiwjansa ni aymaratx arsustanti, yatkaspachas ay castellanotaki arsustanxa, ukat uka p'inqasiñaxa jichhax wali ch'amächixay apsusiñax, janicha, jiwaspach, juma jilata Rubén, jawsanipunis nayar ukax yasta aymat jawsanistaxa, ukat nayax aka telefériconkasta ukax p'inqasis, p'inqasisay jumarux arxaysmax. Ukapi apsuñax, ukax p'iqisanki, chuymasankichixay. Ukat ukapi jilanakansa, waynanakansa, tawaqunakansa, nayax uñjaraktpi, aka yatiqañ utanakanxa, pública ukan janixa aymarax yatichasitix, privadanakan yatichasix aymarax. Ukat sapxiy, ¿no? Awk taykanakax, inglés yatichas, aymara yatichasirakiniw, uka kusapuniw. Ukat markaxa, wali, como, chuyma phuqhatay jaysañ munaskix. Ukat aka políticas ukapi wakt'ayañax, ¿no? Aka yatichaw tuqita, kunayman, uka marka irpañ tuqinakata, ukapi wakt'ayañ, aka, a ver, aka municipio sakiñanti, mä municipio bilingüe, ukhamañapay, janicha, alcaldesas jani arskiti, ni uka arkirinakapas jani arskiti, ukay wali llakkaya, janicha, ni presidentes, ni ministronakas arskiti, jani, ukat pininkar sayatxa, kuntakitak, janicha, jani khitis arskitix, ukat jiwasax arsuysnax uka irpirинakaruxa, ukaxa taqinipi yatiqañ munaspax, ukat uka arsuriruxa, chanichañapi wakiskirispax, janicha, ukat ukhamampipi jiwasaxa ch'amancharaksnaxa, maysa tuqitxa, ukat cha maysa tuqitxa, aka mayamp sakipuniwa, aymar aru jach'añchañtikxa, wali wakiskirispawa, juk'ampi tantachäwinaka wakt'ayaña, aksa Ministerio de Educación, uksa tuqina, uka Ministerio de Descolonización, uksanaka utjarakisa, jupanaka arumpixa irnaqapxarakchixay, ukat jani kamsapkis, ukhamakiraki, aka universidades, institutos pedagógicos, ukhanakan aymara t'aqatasapa maynikiya, janicha, ukat ch'amancht'asaña wali wakiskirispawa, ukatxa, uñjanixa, ukax markachirinakaxa, sanixa, a ver, chiqapunisa, aymararux wakiskirisa, marka apnaqañatakis wakiskirisa, ukhamaxa yatixtañäni, wawanakax yatxatpataya, wawarux yatichañäniya, sanicha, ukham sapxiwa, wawarux chay yatichxañaw, jisk'itat yatichxañax, aymararux wakiskirixchixay, universidad mandanikix, yasta, uk mayxapxiw, ukham sapxiwa. Mayisixa, ay, ukat yatiqañamaw. Jan mayis kuntakiraki, janicha. Ukat ukhamakiw jilatanak nayax arsta, ukatxa, a ver, kunamparak, a ver, jumanki arux jilata. Walikipuni, nayaxa aka redes sociales uksanakan uñjarakpi 45000, waranqa qullqi payllapxi aka arunak yatiqañataki qhichwa, guaraní, aymara, ukat. Mä kawkutinak nay qillqt'arakpi, aymaratkam qillqt'a. Jumanaka yatipxistaw jilanak kullakanaka, ¿no ve? Aymaratpuni kawkhansa arsuta, qillqata, ¿no? O yaqhipachanaka aka jóvenes aymaristas, sasa. Waljawjanakan uñt'asxa ukham arsutaxa. ¿No ve? Ukat jichhaxa, nayaxa, uka certificatix munax ministerionkixa, 50 bolivian payllañaxapi. ¿No ve? Ukat ukawjanpi anchitaxa jist'askixa jilata Claudio, ¿no ve? Aymar arsurinakarux. Kunjams aka 269, jani qullqinïkitixa. Jani qullqinïkiti, kawkhats mistsuni qullqipax. Uka 269, uka políticas lingüísticas, uka kamachtix ullart'añänixa. Uka jani qullqinïkiti, hermanos. Kawkhats qullqichasini. Naya ILCNA uksan mä kimsa phaxsi yant'aniwayta jilata Nelsonampi, ukan uñt'asiniwayapta. Jani mä akham laphi alasiñatakis utjkit qullqixa. Inas chha utjchi, juma juk'amp yat'ayapxitasman. Kunjamakis uka qullqichäwit tuqitxa. Ukatpi, inasa sañax utjchi, q'aranaka apnaqasipxi sumachasma. Akakam pachpa kamachinakapampxamaki apnaqaskistu. Jiwasan luratapuniti. Jiwasan chiqpach aka utt'ayatapuniti. Jiwasan chiqpach aka Nelsonax unidad de UPIP uksanwa jefe de unidad. Ukhamaskiwa. A ver, uka tuqit markachirir qhanañcht'awayañäni, kunjams ch'amanchasiñäni. A ver, kunjams mayni sartayiri, Elías Ajata. Qhana ukax, hermano, khitis yanap juparux. Jupax siwa, aymar layku, ¿no? Aymar kankañ layku sartayask siwa, hermano, qawqha kuti parlapta. Ministerio kunjams yanapt'aspan uksarux. Chiqasa, kamsañasa aka ministerio tuqitpachxa aka IPELC ukaru churataska. Jichha mara qawqha inuqatachi, maymaraxa, castellano arun sañan 2.300.000, uka churatatapa aka TGN ukatpacha. Pachpa Ministerio de Educación ukat sarixni, yaqha qullqi utjit ukatxa aka cooperación, sakixa, uka cooperación internacional. Jawkanakampi yanapasix ukat. Uka chiqas janipi askikjamak phuqhañjamakit kuna amtatanakas aka, nakachixay ukham institutonakar jutixay uka mayar churañaxay ukham institutonakar jutixay uka mayar churañakirak, mayar churañakirak, y hasta awkikjamas pist'asirjamay ukhamay irnaqaskarakpachax chiqas ukham kunaskiraki ukax. Ukatxa jichha maratakixa mä uk amtanakas utjaraki. Uka certificación saki ukaxa, uka ingresos propios sapxixay ukax, ukataki sarix. Ukat jiwasax markachirinakjamax amuyuñ sarakixay. Arus yäqt'añänixa, kunapachati akham waxt'atakixa. Jaqix jani yäqaskarakiti. Achaq ciclo sañan uk waxt'añan, ciclo sañan uk waxt'añan wawarux jani ukax yäqaskanit. Kunapachati uka wawax kun awt jarisas kunamsi alaqt'asini jupaxa, ukax hasta wiñayataki ukax na akham alast wawanakparus parlanilla, akham na akham t'aqhisisa alast, akham nam pachpa irnaqa, ukat akham wakisiraki ukax mä juk'a, uka chanix 50ki ukax inglés ukanakanxa, na curso pasarakirit uka inglés, sapa pacha sañan, mä, ukaxa walja qullqimp sarañax sili, ukaxa walja qullqimp sarañax sili, 15 bolivianos. Ukat aka 240 urax qawqhaqpachas ukaxa mä jakt'asanxa. Jiwasan uka yatichäwinakaxa, 1 boliviano con 20 centavos es la hora, más o menos. Ukhamarjam ch'iqiyasanxa, así hemos estado sacando. Ukat wakisikiw mä juk'a jiwasan yäqt'asiñ, jiwasan arusa, jiwasan técnicos, ulaqanakasa. Chaqa, akambaratakixa mä juk'a, juk'amp yatichäw yatiqäwixa, ukhamarjam sartätaskani, ukat aka yatiqäwixa, ukhamarjam sartätaskani, ukat aka módulos ukanakas luratas, ukaxa pachpa intercultural plurilingüe, ukhamarakini ukax markat, aka sapa chaqatakjama, ukatxa pachpa yatichirinakaruxa, a ver, yant'añän sasa, ist'apachata maymaranak, khurimaranak utjänxa aka alfabetización. Yo sí puedo, sas. Jawkakikip lurt'araksna akham, jan yatirinak, jan yatirin, jan aymar, ukax. Jan yatirin, jan aymari aru, jan qhichwa aru, jan mosetin aru, uka yatirinakatakixa ch'amacht'añän sasa. Ch'amacht'añäni pachpa aru, kawkha uraqinxa irnaqchi. Ukanpir inkharasaskan, hermano Claudio. Ukat chax aymaranaka Santa Cruz, ukax principio de personalidad. Anchita na kunapachati guaraní ukar saraxa, ukan na anchitax aymar qillqa, aymar wawar yatichisa, ukax es mi principio, ukax armasiñäjit. Ukat jumasiñäjit. Ukat jupa wawanakaru yatichañatakixa, ukatakix nax tengo que alfabetizarme en lengua guaraní. Kamachin saskarki ukax. Kimsa maranak max yatiqañamax sasa. 2012, ukanxa aka kamachimis chix, chax qawqha maraspasxix, 12, 13, 14, 15 takixa, jaqix mä arunt yapxatasit kamaxañpächinxay. Ukanakapi mä jan ch'amacht'astäktanti, janipi ch'amacht'asktanti. Yatichäw yatiqäwit, pachpa universidadnak thuritaski ukat, yaqha chiqanakat janipi thurjap, pachpa universidadnak thuritaski ukat, yaqha chiqanakat janipi thurjapxit, pachpa municipio ukanakapi jan thurjit. Jichhas mä ukax mantaskirak aka kunapachati candidatuñ muntaxa, mä requisito F, inciso F, ¿no ve? Ukaxa, pä ar parliriñpaw, sino dos lenguas oficiales, uno castellano, uno cualquier lengua. Tayka kamachins ukhamaskaraki. Jaw ukhamañpaw sasa. Ukat mamp sartatax ukax, ñas kunapachati presidente Áñez uka, ukapacha mä necesariojamaxanti, ukat chax mä mayamp sartjiraki ukanakax. Kunamti jamaxanti, ukat chax mä mayamp sartjiraki ukanakax. Kunamti jilata Claudio sakixa. Chiqas jach'a yatiqañ utanakansa mayañän aka ejército, policía ukanakansa mayañänxa, markanakax pachparu p'iqwachasina, ukat chax aka yatichañapunitay nasa, sas, jan ukampi jani mantañjamäti. Juk nayrjanakan yamakis ukax castellano arun sapxan, es la llave para entrar sasxapxan. Ukhamjamanixa, wax askinipi. Jan ukhamaxa, janipi nakjamaxa, chuyma ucharakiñän awkinaka, chuyma ucharakiñän awkinakjam taykanakjamaxa, wawanakasar yatichañän. Kunapachati wawaxa, pä aryat, kinsa aryat, pusi aryatixa, amuyupas sutik khusaxchixa. Mayja amuyuntjamarak, jiwaspaspa amuyuntjamarak, taqi manatjamaxay amuytchix. P'iqipas suti jach'a amuyunixchiri. Ukaw jilanaka, markachirinaka amuyuña. Kunamti mä aruk yatiñänixa, ukat achachilanakax sapxixa, khitinakas arupat, uraqipat, awkipat, taykapat armasxixa, janiw khititaps yatisxit sas. Ukanakas mä juk'a ch'amanchasiñarakitanxay. Jan jiwasax arus yatxañän, jan markas kawkhatastanxa uks yatxañänixa, ni khititaps wayrax kawksarus apaxakistanixay. Mayuruxa, añisampis sarnaqsa, maynarax akham chasta, taykas aljasta, uraqis aljasta, janiw khititaps yatisxtanti. Uka qamawisa jiwasan arusa ch'amanchasiña, ukat yaqha arunakas yatxataskañaraki, arusa ch'amanchasiña, ukat yaqha arunakas yatxataskañaraki, uksa saskarakix aka currículum regionalizado, currículum base. Jiwas arumpi yatiqañäni, ukanakamp ukaw jant'akux, ukxaruxa, qawqha yatiwinaks yatintaskañäni, kunamti jumax sasktaxa, inglés yatiwinaks yatintañänixa, ukax askini jiwastakixa. Pero mä sapi, kamsaña, utanakan jutixa, cement satanxa, uka uchantjtanxa, uka kawkar uchantjtanxa, ukapinixay, jant'akunkchinixay, sapinkchinixay, ukarux, ukhapatarux qawqhas tawqasiskañänipix yatiwinakxa. That's right. Maybe in the future we are going to discuss in English. And in this program, aruskipt'asipxañanakasakipunirakispawa about the Aymara nation. Ay ukhamxa arsusksnay, ¿no ve? Ukhamarak aymarsa arsusipkaraksna jilanak kullakanaka. Tukt'ayañataki, jilanaka may q'al, q'al, aksat uksat uñch'ukipxitu. Qhanañcht'apxa. Akanan ñukuwa, ¿no? Ukat akan nanaka aymarat qillqapxa, ¿no? Yaqharaki, akaxa azucaraniwa. Ukat akanxa uñt'anipxasmatixa, árabe arun qillqatawa. Aka uka pachparakiki, árabe ukan qillqatapi. Jumanaka qillqasiptati, kuntix lurapta ukanak jilanak kullakanaka. Ukhamaraki, aka periódico ukaxa, aykham uñt'anipxasman. Árabekamaki, uñt'anipxasman. Árabekamaki, ¿no? Árabetkam qillqataki, jamuqanakan uka nayraqatawjanakan, taqi ukanak. Mä kutixa, naya pachpa purta khaysa Universidad Tecnológica de Israel, uksanu. Aka avión aka avión compañíaxa Tel Aviv satapi. Jupanakaxa, yatipxañanakamataki khaya 1949, 48, 49, ukha 49, 48, 49, ukha aka Estado de Israel ukax utt'asiski. Arupax chhaqhatäxanaw, ni khitis parlxänati. Ukhat jichhürux jaktatayaniwayi, ¿no? Akamsnas jakatataniwayi aruxa. Jichhürunakanxa, aka universidadanxa akhampi qillqasxix yast, ani aka universidadankit jan uksasti revistanakapa uksanxa. Inglesampita, hebreompita. No, taqi tuqina. Kasa, inglesampita, hebreompi. Inglesampita, hebreompi. Jiwasa kunjamasktansa jilanak kullakanaka. Tukt'ayañataki, jilata Claudio, kunanaps markachirir phuqhancht'awaysnan aka políticas lingüísticas tuqitxa. No kamst'awaysnasa. Arusxa kunjampunsa ch'amanchnan, kunjamti jilata saskan, utjawitpacha, wawatpacha, purakatpacha, ¿no? Purakatpacha. Ukhamarak jilïrinakarusa ch'amancht'araksnan. Sarxañataki jilata Claudio. Ya, uñtirinaka, jiwasaxa, uñtirinaka, jiwasaxa aymar aru chhaqayañasatakixa, sapa mayniwa arst'asipxañasa, jilïrinakaxa sullkanakarusa yaticht'añapa, ukatxa sullkanakasa wali amuyumpiraki yatintañasa, jan axsarayasisa, jan p'inqasisa, sapa mayni arst'asipxañasa, ukhamata aymar arusaxa, akat qhipa maranakaruxa, kunjamti jilata uksanakaxa, yaqha África uksanakansa pachpa arupata qillqt'asipxi, chinonakas pachpa arupata qillqt'asipxi, ukhama jiwasaxa, arusxa pachpa qillqanakasampi qillqt'asxaraksna, arst'asiraksna, ukatsa uka ch'amampi jiwasaxa marka, jiwaspacha apnaqasxaraksna, jan q'aranakamp apnaqayasxsnati, ukawa wali wakiskirispa jilatanaka kullakanaka. Uka amuyumpixa, yatxatäwinakansa, jisk'a yatiqañ utanakansa, jach'a yatiqados, uka taqi tuqinakan kawkinakanti irnaqtan, uka taqi tuqinakan kawkinakanti irnaqtan ukanakanxa, aymar arst'asiñxa jan axsarayasipxañäniti, taqi qamasampi, taqi ch'amampi arst'asispkakiñäni, inasa uka neo aymaras ukanakaxa, jichhaki yatiqasip ukanakaxa, inas mä juk'it khall ukhall arschini, ukampirusa sumat sumata, jupanakat jiwasax jan laruskañänixa, jupanakaxa sumpi yatintxapxanixa, akat qhipanakarux, janicha, aka Altupat markansa, walja wayna, Castilla arurupi aymar, castilla arurupi phallxapxix, janicha, aymar, castilla arurupi phallxapxix, janicha, arupxa, ukat. Jichhapi, ukaxa, aymara como segunda lengua, payir, aymarax payirikaspas ukham yatintasipki, ukat jupanakaruxa, ch'amacht'aña wali wakiskiri, janicha, ch'amacht'aña, ukat aka arunakat yatxatäwixa, markanakatwa qalltañapa, ukhamwa uka yatxatatanakas uñacht'ayapxarakistu, janicha, ayllunakanxa, waynanakaxa arsusipkiw, janitixa, ukatxa p'inqasipxiw arsuñxa, janicha, aka tanta kuna marka taypinakansa jupanakax p'inqasip, kuna marka taypinakansa jupanakax p'inqasipxiw. Ukatxa jiwasaxa, aka markanakanxa, jach'a markanakanxa, waynanakax yatiqañ munapxarakiw, maysawa, maysawa, janicha, ukat, ukhamak nayax arst'irist jilatanaka kullakanaka, taqi ch'amampi sarantaskakiñäni, jan axsarayasisa, jan p'inqasisa, markas ch'amanchañataki wali wakiskirispawa, aymar aruxan chhaqhayañasa, uka kipkaraki saräwinakapsa, janicha, amthapiña, ukatxa ch'amanchaña. Ukatxa, a ver, uka sarakiñäni, aka irpirinakarusa, jupanakaxa laqañcht'apxaspa, sumanjam irptapxaspa, taqi uka ministerios, uka tuqinakanxa amuyt'apxaspa, a ver, chiqapunit aymar arux kamachix utjaski, ukarjamaxa irptataski, jan ukaxa kunas amuykipt'añacha, ya, aruskipt'aña, arsurinakampisa, yatxakampi, arsurinakampisa, yatxatatanakampisa, irpirinakampisa, ukanakawa wali sumanjama mayacht'asisa, aymar aru nayraqatar sarantañatakixa, aruskipt'añax wakiskirispa jilatanaka kullakanaka. Aski urukïpanay. El Alto markaxa jilanaka kullakanaka sapa patakatxa 85, 85%. Ay uka aymaranaka qamasiptan siwa. Jilata Nelson, kamsasasa, Ministerio de Educación uksatpacha. Waliki. Ministerio de Educación uksatpacha. Waliki, jallallakïpan markachirinaka, yatiqir wawanaka, yatiqir waynanaka, tawaqunaka, jach'a yatiqañ utan irnaqirinaka, universidades kunakan irnaqirinaka, qillqirinaka, yatxatatanaka, chiqasa aka Qullasuyu markpachana. Kunjamti rinkaranaka amuyktanxa, chiqasa yatichäwi, yatiqäwi. Markachirinakaw taqiniw uk sartaytana. Chirinakaw taqiniw uk sartaytana. Jawq'aruxa aka ministerio, sakitanxa educación, yaticha kaman tuqitpachsa, tata yatichirinaka, tata irpirinaka, tata jilirinaka, jupanakaxa ch'amacht'arakini. Jupanakati yatichirikiti thuriskanixa, janipi jank'ak sartjkañäniti. Utatpacha, awkinakampach, taykanakampach, jiwasa ch'amt'arakiñäni, yatichirinakampi, ukhamarak jilirinakampi. Ukxaruxa taqpach ulaqanaka, anchitaxa, ukxaruxa taqpach ulaqanaka, anchitaxa aka khitinakas auto q'iwirinakunakas bloqueo ukankapxi. Jupanakati ch'amacht'asirakispa, jiwasa taqin ch'amach, jupanakaxa aka qillqatanak uchasipxi akaxa, espillunakaruxa. Kunayman arunak uchasipxi, ukaru jupanaka, ukanakar jupanaka uchasipxaspa, qhip nayr, mitasi sarnaqapxañäni. Ch'ikhi waynuchus, autonakarus como, qhapaqñan, mä chaqan uñjaskayat mä jach'a q'iwiñ auto, ukhamanaks tanxa aka La Paz markanxa, ukan sanchitaxa aka La Paz markanxa, ukan sanchitaxa akan uywanaka jutjis, akan yatiqañ uta jutjis, ukham, ukaxa textuación, señaléticas, ukanakxa, pachpa arusans qillqt'asna, akat Oruro markasañan, Santa Cruz markan, kawki uraqinak qallpasan, ukanakas, taqin ukax, ABC ukanakan irnaqañpaxi ukax, ukham lurt'asiñänixa, jank'akipix wawanakasani. Aka callenakan sañän, aka jach'a markanakanxa, manq'añ utanakas aljañ utaw sas, akax. Ch'uñu aljañanaka juti sas, akax manq'añ utaw sas. Ch'uñu aljañanaka juti sas, akax manq'añ utaw sas. Ukhamanaks lurt'asiñänixa, ukax jank'akipi sarant'arakiñänix. Jan ukhamakas ukaxa, ñas hasta ñakatjam sararakiñäni, jani jan sarkañänitix, ukat janipi, jank'akis phuqharakiñäniti aka. Tunka maraw utjistu, aka jiwasan qamawisa, jiwasan arusa, ch'amanchañatakixa, aka pachpa ministerio ukatsa, ukhamarjam ch'amt'ataskarakiniw. Ukatakiw aka universidades indígenas utjarakixa, Altux ukham nayrax amtatan aka, panakanxa ña mayjt'xasmachakirakiw ukat aka universidades indígenas ukanakax jichhax ukat, uka pachpa arup arst'asiri ukham yatiqirinakax machaqis, profesionales ukanakax mist'añapatak ukham jupanakax, amtant luratakchi ukat, jichha mayjt'irjamakixarakiw ukat, ukanakax juk'amp thakhincht'añakipuniw. Thakhincht'askipuniñäni, pachpa Universidad UPEA ukarus arunt'arakiñäni, pachpa jach'a yatiqañ utanakarus aka Qullasuyu markpachanxa, jiwasatjam, jiwas thakhinakasarjam, iyawsañapataki, jan markachirinak, iyawsañapataki, jan markachirinak colerañäniti, jaqipan, jaqip universidad, jaqip jach'a yatiqañ utanakas markachirinakar colerayxaraktan, janiw ukanakax, kunjam mantañach kunach khitinakach apnaqasipchi sasa, ukhamanak saqinakax parlapxaraki. Jilanak kullakanaka, chiqasa, jiwasanakaxa aymaranakaptan, jiwasanakaxa waranq waranq maranaka uka arunak apnaqapxtana, ukhamaraki qamäwinakas apnaqapxaraktan. Castellano arunaka 500 maraka, mä 500 maranikisiwa, ukhamakiw akar puritaski, ukatxa uka qhiphasiw jilanaka. Jiwasankiw uka jakäwinakas qillqatanakasti aka pachpa Tiwanaku markatxa, uka origen del hombre andino sas, ukhamanakas qillqat utjaraki, jilanak kullakanaka mä jallallakipan, chiqasa aka pachpa ministerio tuqutxa ch'amt'ataskani juk'ampachasa yatichäwi, yatiqäwimpi. Aka jisk'a wawanakataki, jach'anakataki, aka ukanakansa ukham sarant'ayataskaraki. Jallallakipan, kansa ukham sarant'ayataskaraki. Jallallakipan, jilanaka kullakanaka, mä qhipürkama. Jallallapan, jilanaka kullakanaka, ay ukhamatwa akat qhiparusa ulaqanaka utjani sasawa anchhita qhanstawayi, uka ulaqanakansa jawillt'atäptaw jichhatpacha jilanaka kullakanaka, aka aymar sartayirinaka, ¿no? Aymar ch'amanchirinaka, jikthaptapxañäni, amuyunak sartayapxañäni. Jikisiñkamäpanaya jilanaka kullakanaka, maya wakichäwkama askinan jilata Claudio, ukhamaraki jilatan Miguel, juparus uka thakhi ark'antäwinaka walpun utjsaw, jupanakax purt'anipxi wali qaritapuni jump'itsta, ¿no? Jallallt'ata jupanakaruxa. Jikisiñkama jilanaka kullakanaka.